Good evening, brothers and sisters. It's me, Mansweke Mulendu again. Today we're gonna go through Numbers in Kikongo from 250 to 279. So we're gonna start from the top, from 250. So nkama zole ye makumatanu which is 250. Nkama zole ye makumatanu ye mosi. Nkama zole ye makumatanu ye zole. Nkama zole ye makumatanu ye tatu. Nkama zole ye makumatanu ye ya. Nkama zole ye makumatanu ye tanu. Nkama zole ye makumatanu ye nsambanu. Nkama zole ye makumatanu ye nsambodia. Nkama zole ye makumatanu ye nana. Nkama zole, ye 50, ye vwa, Okay, from the top. From the top, so 250, 250. 251, 231. 251. 252, 252. 253, 253. Sorry, my mistake. 253. 253. 254. 254. 254. 255. 255. 256. 256. 257. 257. 257. 258. 258, 259, 259. Okay, now I'm gonna wipe off the board and move on to the next section. 260. 260. Ye mosi. 262. 260 ye tatu. 264. 265. No, sorry. Tanu. Tanu. 266. 267. 268. 269. So from the top, 260, 260. 261, 261. 262, which is 262. 263, which is 263. 264, 264. 265, sorry, 266, 266. 267, 267. 268, 268. 269, 269. Okay, let's wipe off the board. 269. 271. 272. 273. 274. 275. 276. 277. 279. Nkama. Nkama zole ye lusambodia. Ye vwa. From the top. 271. 271. 271. 272. 272. 273. 273. 274. 274. 275. 275. 276. 276. 277. 277. 278. Sorry. 278. 258. 279. 279. Thank you, brothers and sisters, for spending time with another lesson on Numbers. Matondo.